Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog Pom Ceeb Laj hauv tsev qhua Cawm Seej. Nyob zoo xyoo tshiab rau cov phooj cov ywg sawv daws uas tau pom clip no yom. Kuv hnub no kuv tuaj tham ob los txog rau xyoo 2025 no na. Xyoo 2025 no yog xyoo nab, mas nab no mas nws yog ib xyoo uas phem tshaj plaws ntawm 12 tus tsiaj, qhia no rau cov niam cov txiv sawv daws. Mas xyoo no mas nws yuav poob los rau qhov tias nab ne mas nab yuav muaj uas misfortune yom, misfortune no ces muaj ntsis tias hmoov phem yuav los raug yus ntau na. Ces misfortune no mas nws tsis yog tej yam es nws yuav uas yus expect los los yog tias yus yuav xav hais tias uas nws, uas yus yeej paub tias yam li uas nws yuav los yuav raug yus no nws tsis yog li ntawd. Nyob nyob nws cia raug xwb, nyob nws cia raug xwb ces misfortune yog qhov loj tshaj plaws 2025 no. Raug pais ntawd xwb kev ploj kev tuag los tias kev uas yus tsis nyiam yom yuav raug ntau na. Mas uas kuv hais no rau tias uas rau tsoom phooj ywg sawv daws, es tham no rau sawv daws kom sawv daws tau ceev faj na, sawv daws yuav tau nrhiav kev pab rau sab ntsuj plig mas thiaj yeej xwb, vim qhov tias tej no mas nws los sab ntsuj plig los xwb na yom. Ces nws tsis los, nws los sab ntsuj plig los ces los tshwm sim yaj ceeb xwb. Ces uas nws cia li los muaj rau sab yaj ceeb xwb ces yus cia li tias yog muaj xwb no na. Tab sis nws los sab ntsuj plig los na, peb tsev qhua Cawm Seej tsev neeg mas thiab uas peb uas tsev qhua Cawm Seej mas peb ntseeg tau hais tias txhua txhua tsav txhua yam mas nws yog los sab yeeb ceeb los ces nws tshwm los rau sab yaj ceeb ces peb cia li pom tias nws tshwm sim xwb no na. Mas 2025 no yog xyoo nab, peb yuav tau ceev faj cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, peb tau nrhiav kev pab sab ntsuj plig mas peb thiaj yeej tau na. Es dhau qhov ntawd pais no ces uas yog leej twg ntseeg qhov twg los tau pais nrhiav kev pab rau qhov ntawd. Leej twg ntseeg Vajtswv los tau nrhiav kev pab sab Vajtswv, leej twg ntseeg uas kev cai qub ua neeb ua yaig los yuav tau ua tshaj txhua txhua xyoo thiaj yeej tau na, los yog tias yuav tau nrhiav kev pab tshaj txhua txhua xyoo thiaj yeej tau. Vim rau qhov tias ob qho loj tshaj plaws ces nws poob hmoov phem thiab tuag no yom, nyob rau 2025 no na ces peb yeej tsis nyiam ob qho no tshaj plaws no. Kuv qhia ua neeg nyob ntiaj teb no peb nyiam qhov zoo xwb tab sis mas peb yuav tau tham kom sawv daws aware thiab es sawv daws thiaj paub tiv thaiv. Yog tsis tham ces sawv daws tsis paub tiv thaiv ces nyob ces tshwm sim ces thaum ntawd ces lig lig lawm no na. Mas kuv tham no rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws hais tias peb tsev qhua Cawm Seej peb kuj qhib tau ob qho uas nuj service yom. Peb yeej ua los ntev ntev los lawm, tau kaum tawm xyoo los lawm tab sis yeej vim qhov tias xyoo no mas xyoo phem tshaj txhua txhua xyoo ces peb, kuv ua xib fwb hauv tsev qhua Cawm Seej ces kuv txiav txim siab qhib ob qho nuj service rau peb na, ok. Qhov thib ib no yog peb qhib rau cov neeg es nws tsis muaj kev ntseeg pes tsawg es tsuas xav tias ua kom muaj hmoo me ntsis thiab ua kom 2025 los tias cov hmoo phem no txhob raug yus xwb no ces peb muaj ib qho donation 20 dollar na. Kuv xav tias 20 dollar nws yeej fair rau everybody lawm thiab yog sawv daws ho xav uas nrhiav kev tiv thaiv yom. Ho yog tias 20 dollar xwb sawv daws xav tias 20 dollar ntau heev lawm ho tsis xav nrhiav kev tiv thaiv los tsis ua cas no. Tab sis peb tsev qhua Cawm Seej peb muaj ib qho tias yog koj make ib qho appointment no es koj tuaj es koj donation 20 dollar no yom, ces peb yuav muab uas cov hmoov phem hmoov tsis zoo 2025 no no yog nab cov hmoov phem nab tso los rau neeg ntiaj teb no yom, rho tawm kom uas txhob raug tus neeg es tuaj donation 20 dollar ntawd thiab. Dhau ntawd peb yuav khi txoj hlua pov hwm nws. Ces thaum peb khi txoj hlua pov hwm nws ces cov hmoov phem no, cov misfortune los yog tias cov uas kev uas nyuaj siab ntxhov plawv no yuav tsis raug yus lawm no na, ok. Ces peb muaj ib qho nuj service yog 20 dollar, yog leej twg tsis muaj kev ntseeg ces tuaj ua qhov ntawd xwb los peb xav tias peb yuav pab tau nws lawm. Ces xyoo 2025 no nws yuav tsis muaj teeb meem lawm no na, ok. Nws yuav tsis muaj teeb meem thiab nws yeej tseem uas loj los me me ces ua tsis muaj lawm no na. Es tham no rau tsoom phooj ywg sawv daws. Ntxiv pais no yog tias leej twg muaj kev ntseeg tshaj qhov ntawd no mas peb yeej always recommend qhov uas peb qhov uas tshaj me ntsis nyob hauv no na. Peb qhov tshaj me ntsis no ces yuav tau donation 120 los ces tshaj kiag 100 dollar na, ces thwm tias ntxiv 20 thiab ces 120 lawm. Ces peb ua ib yam thiab xwb, qhov tseem ceeb tshaj plaws ces uas peb uas tiv thaiv tus neeg ntawd kom xyoo 2025 no kom txhob raug tej teeb meem phem los ntawm nab xyoob, los tias los ntawm uas xyoo es phem yuav los raug uas cov tib neeg rau xyoo no. Ces peb khi txoj hlua pov hwm thiab no na, ces ib yam li qhov 20 dollar thiab. Tab sis qhov loj tshaj plaws na, mas kuv yuav tham me ntsis hais tias qhov uas ho tias 100 dollar ntawd nws value dab tsi no yom, nws ua cas nws ho tau them 100 dollar tshaj ntawd yog vim li cas no yom. No ces qhia rau cov phooj ywg sawv daws hais tias leej twg ntseeg tsis ntseeg los tsis ua cas, peb tsuas tham li peb uas txoj kev ua hauj lwm nyob hauv tsev qhua Cawm Seej hais tias xuas ntau coob tshaj plaws nyob hauv peb lub ntiaj teb no yog ib tug neeg nws muaj ib tug dab. Ces ib tug neeg no muaj ib tug dab los nrhiav noj nrhiav haus ntawm tus neeg ntawd los noj nws cov koob cov hmoov ntawd, los ua phem rau nws, los ua kom nws muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, ua kev muaj mob muaj nkeeg, ua kev ua kom nyuaj siab ua ntxhov ntsws, los ua kom nws ua lub neej tsis vam meej, ua kom nws hmoov phem, ua kom nws lub neej poob qab, ua kom nws ua tsis zoo li na yom, yam li ua dab tsi tsis nce qib li na. Ces peb yuav laij tus tawm tawm no na, peb yuav ua vib thim laij dab los yog tias laij uas cov kev phem kev tsoom ntawd tawm ces kom tus neeg ntawd noj qab nyob zoo. Ces qhov no no ces yog qhov tias koj tau them 100 dollar tshaj na, mas na, ok, qhov peb laij tawm na. Ces peb laij tawm tag ces xuas ntau tus neeg ntawd yeej yuav muaj hmoo pais xwb, xuas ntau tus neeg ntawd yuav ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, xuas ntau tshaj plaws ces lub neej yuav zoo pais xwb no na. Ces peb tham ntawd rau cov phooj cov ywg sawv daws, leej twg tsis ntseeg los tsis ua cas, leej twg ntseeg no los peb muaj li ntawd nyob hauv tsev qhuav cawm seej na. Es kuv tham no sawv daws vam thiab cia siab hais tias xyoo nab no yog 2025 no yom, tseem phem los yog leej twg los hnov kuv daim clip no, leej twg los hnov kuv cov lus no ces yawm saub yuav pov hwm nws, peb lub tsev qhuav cawm seej los yuav pov puag nws, es kom cov dab nab dab tswv xya, cov dab uas tsis zoo yuav los ua neeg muaj mob muaj nkeeg, muaj misfortune, muaj uas ploj muaj tuag rau 2025 no kom ua tsis txhob tau rau nej na, es kom sawv daws muaj hmoo. Es uas tham no rau cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws es thov kom 2025 no sawv daws muaj hmoo na mog, es sawv daws muaj hmoo es ua dab tsi los raws siab xav, kom yawm saub pov hwm nej txhua leej txhua tus. Nyob zoo sawv daws, mam sib ntsib dua na.